Rasa ninggal. Kang sareng asmane Robi. Sami pun. Rauh Mangdene leres kapiarsa lan pirenga endi mila siji-siji pangardika kang kodar sane mangkin sanak agung. Rumiyin dewek titiang matur pawikan lan pamawuh. Ring arepan ragen dane wonten sadia gumanti dewek titiang. Jagi ngaturang purwacitra utawi pangagunging pangabda dawek. Mangdene ragen dane jagi egar ritatkala kodar pangartika. Lan leres kapirenga antuk para dane-dane kang utami dewek titiang jagi lumiring hanembung sane mangkin. Lajeng pangartika, anggenan niku punang pangagung pangabda ring arepan. Inggih, dawek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh. Lajeng. Alhamdulillah wa syukurillah. Asung salam agama suci sampun tampi. Muga-mugi ring dina kapungkur ulih syafaat maring junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Icane dewek tiang pelungguh sareng sami, dewek tiang jagi nyuwun agung-agung sinampura yuta-yuta dewek tiang mugi puniki nenten lalida maring Allah Subhanahu wa taala. Singgih. Dane pangarseng wacana utawi dane semboyan penampi. Yen menawi wonten rauh dane kepala desa minangka kebaos pengemban adat. Tur malih dane-dane ingkang malungguh malinggih siwa tengen miwah kalih pungkur para tuan guru, kiai, santri, hatib, murid, berbor, bilawas sedaya. Naler dewek titiang jagi nunas nugraha antuk ragan sami wantah dewek. Inggih, dane agung kawicaksana lungguh karya kang dadia pangelamung wacana pangeran pemban kang wicaksana ritatkala raga dane jagi kodar pangartika malih. Ringkes milane rupanira kang raga dane kodar kirang rupanira nanging dewek titiang jagi pirenga sepuh sakep dawek. Manut makadi pangartika raga dane kodar sekuantah priangga sanak agung sampun ketampi, lajeng pangartika malih dawek. Alhamdulillah, dan antuk ragan sami dawek. Nah. Sapisan malih ya. Tur malih sane nyarengin dewek titiang puniki kiwa tengen miwah kalih pungkur naler dewek titiang jagi mamitang pelorgan antuk ragan sami dawek. Sadiane malih raga dane kalangkung wicaksana. Ritatkala salam panang brahma sekuantah priangga sampun ketada. Lajeng malih pangartika jagi panuhuni maring sareng para dane-dane kang ulih nyarengin. Lungguh ajajar-jajar ring arsa tengen, arsa kiwa yadiastun lungguh ngapurancang kang sinawidane pungkur. Lewat ragan dane icanin dewek titiangipun salam panang brahma. Satu makadi atur sane wau sampun kecawisan ugi. Jalarane sane mangkin dewek titiang neda ica sadurung ragan dane jagi lajeng malih pangartika. Kang utami agung-agung pangampura. Menawi wonten sisip lan siwah Ring panembungan, ritatkala dewek titiang puniki hanembung lunga ring pembaosan. Wenten tingkah, polah, basa, dewek titiang jagi hanembung, wenten kasisipan. Milane sadidik-didikipun, rumiyin nembe agung pangampura. Kalihipun malih agung nugraha sanak agung. Priangga dewek titiang. Semalih panuhunipun masareng para datu raden menak buling bangsa perwangsa lan triwangsa samia. Para subraka sana, punya sana, lambi sana, ulih nyarengin sane mangkin. Tan kaitang malih pangarakseng ugami. Al Mukarramun dane Tuan Guru wenten rauh sane mangkin. Dane penghulu sami para den tuan haji, para haji, kiai, hatib, bilal marbot lan santri sedayanipun samia lewat dewek titiang ngaturang agung-agung nugrahaipun. Sane mangkin salam ugami sampun kecawisan. Salam adat sampun ketada ugi. Daweg lajeng pangartika, endi mila patutne lan pekahyunane raga jagi kang panglajeng pangartika. Ngantos. Salam agama suci miwah salam adat utawi salam penemberane puniki sampun ketada puniki. Sukanten dewek titiang jagi matur makadi utang sumadia dewek titiang jagi matur antuk ragan sempurna puniki. Sukanten dewek titiang nyuwun sang ras saking leluhur daweg dewek titiang napi kata-kata malih daweg. Dewek titiang tan ana rasa ring saja, rasa adigang punapi malih, rasa adigung punapi malih. Nanging kiwala dewek titiang jagi humatur pamawruh lan pawikan antuk raga. Sadurung raga dane jagi rauh masareng dane-dane kang nyarengin. Tangis sedih kingkir lewat HP daweg. Tan kaitang malih rama nira penganten bini. Tan kaputus-putus. Maraq basa jamaq, anu belok-elok, aiq penentangan saq dait terus meneh. Sedih kingkir daweg. Mbe ninger sebini anan, saq jauq tao. Muto masih HP langanan nangis. Coba keperlu si menteren dini bakat. Siki beleq menentang. Ngumbah ngambe tan pendah kadia jalmi gile rupane. Tan waras. Ring wetan kulon lor kidul ngumbah ngambe. Patetanya endi lakune putri Nirrami hilang ninggalin wisma padukuhan lan panegara. Mu yakin kepelinggih. Anu pelungguh entek pun mangkin. Mu ucape kawat tumpu niki mana-mana lima enam kali daweg ya. Inggih, ampura daweg, niki dewek jadi ngaturang mukadimah kekuatan dewek pun niki jadi ngaturang metegar-egar serire utawi pengele-ngele daweg inggih. Wantah-wantah daweg inggih dewek. Daweg. Niki nenten kecelak daweg inggih. Daweg anu cek katempeling. Ampura daweg. Bismillah, titiang mawit. Kanebut asmane Allah. Rahman murah dunya Rahim asih ing akhirat. Kang pinuji datan begak. Nyawite nugrahe King Hyang Agung. Ingrih Ratu sealam. Yakti saluhuring jalma datang luput maring iwang lempir sisip siwa. Mila mangkana kang aran baru obah ring sajroning makhluk. Dene jalma sakatahe makhluk kawitan alit mung Allah sanggal kang maha agung. Mangdane tan onang durake. Sujud puji syukur bakti maring Allah ingkang ginanjaran bagi Allah Ta'ala. Becik karyane, becik gaweane, becik ginanjarane alih. Mila mangkane kang keneng lengser, ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sulinggih titiang wau kade nugraha maring saking Kang malungguh malinggih ring kiwa tengen mewah pungkri dane menak poleng bangsa. Menawi iwang lempir tindak tanduk dewek titiang puniki, neda agung sinampure ketipi yuda. Bapak dewek titiang puniki wong jugul, belog nambet muda dorong tatas maring siji sedasa, titi tata tertib tapsila wahyat lanjat nika. Amung kewala manut maring titah takdir Hyang Suksema. Ike tumata jalaran dewek titiang puniki. Tumrojok tan praraban malbu maring asira dunia niki. Iya, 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 iya. Iya, iya, sangat. Harum manis gula sekar-sekar nawe sekar langit. Sumiar kona di gandum kasturi. Medaling arum jembaring arum. Duh. Rasa ninggal. Kang sareng asmane Rabbi. Sami pun. Rauh. Sorong serah aji keramat suci duh sanak agung sami. Adat saking Tanonang rindu takkan. Mawinan duh si besami lungiring linampahan. Atas asung kerta wara nugraha Sang Hyang Maha Dewi. Dewek titiang sabiane neda maring Allah. Mugi-mugi lampahan adat sane mangkin ritatkala dewek titiang ulih lumiring panggih masareng ragan dane, ulih kebecikan, ulih ayu raharja urip saluhuring buana kang tebar. Rauhing akhirat kang maha inggil. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Maneduh panggilan, iya duh panggilan. Nuhun doa sekeliling puji matur maring Allah. Lamun jagat kang masipat Rahman lan Rahim. Ya masipat Rahman lan Rahim. Banjur Ada mai ya, nunggu tiga. Wangiti selawat lan salam masuk maring yo junjungan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya duh, Kanjeng Nabi sadiane dadi panutan sedayane jalmi kang nguruhing seluhuring dunia, seluhuring dunia. Malah kaluwesan ya kerauhan raga sareng sami kajal. Kalitang patut dewaning patut sawiji tan ana siwa seiwang datang hana kadia pangan. Dan mari Tanpa salah. Susah tendai. Mule tuduh. Misalnya dengan cekep, cekep buka lawang, cekep. Ini aranne hebat, tembang, kalau niki asik, tembang, saya tuh anak ibu, maksudnya. Apa gitu tahu, bahasa anak, ya, termasuk anak ibu, tuan bayi lama, gitu. Sekarang-sekarang dah. Iya. Ini ketemu, Mbah.